Shalot nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni December shata 29 ya laban shani re, Jinghpaw shata, Ginlata shata si ai shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan, ngwipyaw dinghku lamang hpe hkap madat la nna de a hpang e, Wenyi n-gun mungga kadun online tara mungga lamang hte buga ndau lamang, hpang jahtum yu ngwi shawng mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Yawhan Nhkrai mung hkrang shana ya na, ngwipyaw dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, ngai mu hti hkaja la lu ai gun dinghku langai hta, madu jan madu wa nga ra ai myit masa lam ni hte seng nna, bai kam kren ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte gun dinghku de nna, rau sha nga sai gun dinghku kanu kawa, madu jan madu wa ngu ai ni gaw, shawng na zawn rai nna, mahkawn shabrang prat hkun na n mai nga sai. Gun dinghku de ngu ai lachyum gaw, shinggyim masha yawng a matu nga ai, tsap ai, ngu ai lachyum re, bai nna, ngang kang ai, dingman ai, ngu ai lachyum mung rai nga ai. Bai nna, gram lajang ai, galai shai ai, nnan bai lajang ai ngu lachyum mung nga ai rai nga ai. Rai yang, anhte gun dinghku de ai ngu ai lachyum hpe bai tsun ga nga yang, shi hte tingnang hte prat lahkawng hpe rau pawng da ai prat ngu ai dum nta hpe i, ngang kang hkra galaw nna, n kaja ai ningmu ni, n kaja ai mahkrum madup ni, n kaja ai bungli ni nga ai rai timung, dai ni kaw nna gaw galai shai nna, mungkan hta e manu dan ai gun dinghku madu jan madu wa byin tai hkra, anhte shakut ra nga ga ai re. Rai yang, anhte la kasha ni gaw, gun dinghku dum nta madu wa ngu ai wa gaw, arawng aya, daru magam, tsaw ai shara hta du shagu, tingnang gaw ningmu gai kaba sai, machye machyang law sai ngu nna n mai sawn la ai. Bai nna, anhte la ngu ai ni gaw, ja gumhpraw tam lu nna, yup hku ntsa na lam ni hpe sha hkam sha lu jang ram sai ngu nna mung, n mai shangut myit la ai. Mungkan hta e, gun dinghku langai ngwipyaw simsa na matu ngu gaw, madu jan madu wa lahkawng yan jaw ai la ai bung hpe maren mara rai ra nga ga ai. Lahkawng yan gaw hpaji na, hpaji myi, hpaji bawnu hte e shawng hpe yu nna, kaja ai n kaja ai hpe e sawn sumru nna hkawm sa na gaw akyak dik rai nga ai. Anhte gun dinghku madu wa la ngu ai wa gaw hka hte bung nna, num ngu ai wa gaw na kawng hte bung nga ai re. Madu wa la wa tam ai ja gumhpraw ni hpe e maren mara rit kawp tara nga ai hte jai lang chye ra ai. Ahkyak ai koi jai lang ai hte majoi jai lang ai ngu ai hpe mung chye na ra ai. Ra ai hta hkan nna, n sha ga, n bu hpun ga, n sa ga, dai rai yang gaw, hka kap ai lam n nga ai gun dinghku prat hpe e madu lu ai dinghku, gun dinghku byin tai lu na rai nga ga ai. Mungkan hta e grai byin ai num ni gaw lakang hte bung nna, grai tsawm ai num ni gaw la langai a matu maza hte bung ai, wan hte bung ai, shi a majaw myit kahtet ra ai, shana hta e wan shadu nna gumhpraw tam ai pyi n law ai prat byin chye nga ga ai. Ndai hpe anhte gun dinghku de ai kanu kawa ni, gun dinghku nnan de ai ramma shajang sha ni mung chye da ra nga ga ai re. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte gaw gun dinghku prat na wa jang, masha ngu ai gaw hka hte kayau da ai tsabyi gawm zawn byin wa chye ai. Wai ngu ai gaw, mi na shi a namchyim gaw dwi hka nga ai rai nga ai. Anhte nnan e gaw madu jan madu wa shada, ngai grau tsawra ai, nang ngai ram n tsawra ai, ngai nhtang nang hpe grau tsawra ai, nang mahtang ngai ram n tsawra ai, nga nna, tsawra myit hpe shingjawng let e gangwi gangwi rai nna, tsawra myit namchyim yawm wa ai hka hte kayau da ai wai hte bung wa chye nga ai. Dai majaw anhte sadi da ga, tsawra myit hpe n shingjawng ga. Bai langai gaw anhte asak 45 ning hpang nga jang, anhte nkau kun dinghku de sai ni a myit gaw galai shai wa chyen nna, kun dinghku kata hta e manghkang kaba kaji ni byin chye nga ai. Ndai hpe mung anhte ni myit dum myit sawn chye ra nga ga ai re. Anhte a kun dinghku prat langai hta kashu kasha ngu ai mung n nga n mai gaw rai nga ga ai. Ndai kashu kasha ni hpe lakap nna, kun dinghku a manu hte shinggyim masha a manu hpe e sung sung hte chye na nna, prat a lachyum ni mung law law nga nna, kun dinghku gaw ngwipyaw simsa ai hte prat gaw grau na lachyum pru wa na sha rai nga ai. Anhte kaning re ai kun dinghku prat hpe mi du timung, shangu n chying ai dum nta langai n rai hkra shakut ga, shangu n chying ai dum nta gaw gade mi manu dan ai arawng arai mi nga timung, marang sawng kaba wa jang gaw, dai arawng arai ni hten za nna, manu n nga mat wa na sha rai nga ai. Dai zawn sha, anhte a kun dinghku langai hta mung, anhte madu jan madu wa a kyang lai lyen ngu ai ga baw kaba rai nga ai, shangu ngu ai hpaw wa jang gaw, dai kun dinghku a prat gaw yu n htuk hkra hten wa nna, gangwi ngwi tsam hten mat wa na sha rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, anhte a kun dinghku ngwipyaw simsa awng dang na nga yang gaw, kyang lai lyen kaja ni hpe e prat a tsaw dik ai shara kaw e magap da lu hkra, anhte gaw shakut ra nga ga ai ngu tsun gam garan dat lu nngai law. Ngwipyaw Hkristan dinghku byin tai na matu, tsawra myit hta ngang ngang tsap ga lu, kanu kawa kashu kasha ni yawng, tsawra mazum nga ga. Dai ni na online tara laika sharin lamang hta gaw, Wa Sara Daw Kaba Gardner Charles Pu a Wenyi n-gun mungga kadun lamang hpe i hkam madat la lu na ga ai. Kanau mazum ai hta myit mada ai, shiga mada ai nu a hpunau ni, ngwipyaw nga mi ga. Htani htana asak ngu ai chyawm gaw, langai sha rai nga ai hte, tengman re ai nang Karai Kasang hpe mung, nang shangun dat ai wa Yesu Hkristu hpe mung, shanhte chye chyang lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Yawhan daw kaba 17 daw kaji 3 hta Madu Yesu gaw shi a ginjawng agyi akyu hpyi ga yawng hta ahkyak dik ai hte dan tawk re ai tengman ai lam ni hta na langai mi hpe tsun shapraw ai. Yesu tsun ai, htani htana asak ngu ai chyawm gaw langai sha rai nga ai hte, tengman re ai nang Karai Kasang hpe mung, nang shangun dat ai wa Yesu Hkristu hpe mung, shanhte chye chyang lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Htani htana asak ngu ai gaw, Karai Kasang hpe garai ni htep ai hku chye ai lam rai nga ai. Karai Kasang a lam hpe sha chye ai n rai, Karai Kasang hpe chye ai ni hpe chye ai mung n rai, nang hkum nan Karai Kasang hpe kaja wa hkrum lu chye lu ai lam rai nga ai. Asan sha tsun ga nga yang, Karai Kasang hte dingyang mangmang ading tawk hkrum ai lam gaw, hkrai hkrang la ai hkrum na matu, n lu n mai ai lam n rai nga ai. Ngai ma prat kaw nna, hkrai hkrang la hkrum sai ngu ai hpe kaja wa tsun gwi nngai rai tim, Yesu hku nna Karai Kasang hte hkuhkau ni htep lu na lam nga ai ngu ai hpe chye madat na matu, shaning law law aten la ra ai. Ngai nawku jawng de sa ai, Karai Kasang a lam na la ai, shi hpe nawku daw jau ai, chyum mungga sharin ya ai, tara lam ni hpe hkan ai rai tim, ngai ahkying aten law law nawku nga ai Karai Kasang hpe tatu kaja wa n chye la nngai. Shi ngai hpe tsawra ai hpe ngai kaja wa n hkam sha shi ai. Shi a simsa ai hte kabu gara ai ni htep ai lam hpe n hkrum mayu shi ai. Shi ngai hpe dan tawk ga shaga nna, lam madung nga ai hpe rai n hkam sha shi ai. Wa Karai hte shada hkuhkau ni htep ai hku kanawn mazum ai kaw nna sha, pru wa lu ai nhpaw n-ya asak hpe rai n hkrum katut ya yu ai. Teng ai hpe tsun ga nga yang, nang shi hpe chye chyap na matu Karai Kasang myit ra nga ai. Nang sumsing lamu de du na matu chyu sha, Yesu si hkam ai n rai, nang dinghta ga ntsa e naw nga yang kaw nna, kaja wa asak hkrung lu na matu, shi asak hpe ap nau kau ya sai. Nang gaw nang hpe ging shalat ai, hkye mawe la ai, bausin makawp maga da ai Karai Kasang hpe htep lahti rai chye chyap ai hku hkau lu na matu, hpan da hkrum nit dai. Shi a ni htep ai hte tsawra ai ngu ai tengman ai lam hte hkayawp da hkrum ai sha n rai yang, ngang gring ai simsa lam hpe nang galoi mung mu tam na n re. Shinggyim masha ni yawng a myit mada shara gaw tengman re ai Karai Kasang hte shi shangun dat ai Madu Yesu Hkristu hta nga ai. Asak hkrung ai Karai Kasang hpe nang kaja wa chye la ai aten n du dingsa, na prat hta hpa lam mung jaw ai de du na n rai. Hkristu si hkam lam a hpung shingkang hta lam an na n rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a chye chyang ai lam a jahtum jalai re ai majaw, yawng mayawng tsup mat ai lam rai nga ai. Hpilipi shangun dat ai laika daw kaba 3, daw kaji 8 ngu nna nang n sawn la yang, nang hta kaja ai de galai shai wa ai lam, nang hpe shinggrup da ai ra kadawn ai lam ni kaw na lawt lu ai hpe nang hkam la lu na n rai. Sumsing lamu na na a kawa hpe nang gade daram sung hkra chye nit ta? Shi gaw na a prat hta gade daram sak hkrung shamu shamawk nga a ta? Madu Yesu hte ni htep hku hkau ai hku nna sha, lu la mai ai myit dik myit gyaw lam hpe hpa lam ni hte naw galai bang daw n ta? Na kawa a man de sa du nna, na a lai sai ten, ya na ten, du na ra aten ni mahkra hpe ap da u. Nang hpe shi a kaja wa byin nga ai, ni htep ai hte tsawra ai de lam woi shading ya na matu hpyi u. Yeremia laika daw kaba 9 daw kaji 23, 24 hta tsun ai, hpaji rawng ai wa gaw tinang a hpaji hta hkum gumrawng u ga, n-gun rawng ai wa gaw tinang a n-gun hta hkum gumrawng u ga, sut su ai wa gaw tinang a sutgan hta hkum gumrawng u ga, gumrawng ai wa chyawm gaw, ga ntsa e n kawt n wai ai myit, tara jeyang ai myit, dinghpring ai myit e madung ai wa gaw, ngai Karai Kasang rai nga ai, nga nna nye a lam chye na lu na hta she gumrawng nga u ga, dai lam hta ngai sharawng awn nga nngai, nga nna Karai Kasang tsun ai. Nang akyu hpyi ai shaloi, na Karai Kasang n gaw n wai ai myit, tara jeyang ai myit, dinghpring ai myit madung ai, ngu ai lam ni hpe grau sung ai hku chye na lu hkra aten la u. Nambat langai gaw, sumsing lamu na na kawa hpe hkuhkau chye chyap ai lam ahkyak nga ai hpe tsun maru u. Htani htana asak ngu ai chyawm gaw, langai sha ring nga ai hte, tengman ai re ai nang Karai Kasang hpe mung, nang shangun dat ai wa Yesu Hkristu hpe mung, shanhte chye chyang lu ai hpe ngu ai ring nga ai. Yawhan laika daw kaba 17 gaw daw kaji 3. Lahkawng, ndai aten hta Karai Kasang gaw shi kaja wa nga nga ai lam, ni htep nga ai lam, nang hpe chye shangun na matu hpyi u. Myit masin mahkra hte ngai hpe hkan tam yang, nanhte ngai hpe mu na myit dai. Jeremia daw kaba 29 daw kaji 13. Nambat masum, Yesu marai langai rai nga ai lam hpe chye na matu aten la nna tsun ru u. Shi a hkumhkrang hpe na myit hte n mu lu tim, shi hpe mu lu na matu, na salum a myit hpe shi hpaw ya na rai nga ai. Nang shi hpe n din jaw ai rai nga yang, shi a ni htep ai hpe nang hpe chye shangun na ra ai. Shi nanhte hpe shaga la ai lam gaw, gade wa kaba ai myit mada shara re ai lam hpe, dai nawku hpung a chyoi pra ai hpung masha ni hta n taw n tsang ai hpung shingkang shi a sali wunli kaba nga ai. Ehpesu laika daw kaba 1 daw kaji 18. Makam masham hte asak hkrung lu na matu, hkaja ra ga ai. Mungkan a tengman ai hku nna, shi gaw kaja wa nga ai anhte hpe tsawra ai, shi si hkam nna, anhte hpe jaw ai Hkristu makam masham hpe anhte hkam sha lu ga ai. Ni htep ai hku kanawn mazum ai lam n lawm ai sha, akyu hpyi nawku ai lam gaw anhte hpe matsan mayam byin shangun ai, anhte hpe tara upadi ni e gyit da hkrum ai kaw na shalaw dat na matu, Yesu du sa ai. Hkan sa tara hte ka-up da ai makam masham nawku hpung kaw nna anhte hpe shalawt la nna, chyeju hte hpring ai Karai Kasang hte ni htep hku hkau lu ai ga shaka ningnan hte anhte hpe woi bang wa sai. Sumsing lamu na nanhte a Kawa hte shi e shangun dat ai Yesu hte hkawk chyap ai lam hta lani hte lani galu kaba wa u ga. Madu nanhte hte rau nga nga u ga. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen. Ya matut nna, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Panghkak Jau Ginwang Loi Jau Awng Nan hta shanu nga lai wa nna, ya ten mi wa mung Shuili Jau Ginwang Hkaw Ung mare hta shanu nga ai Balu Hkawn Nu gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn ai. Ten shagu n hprai ai sha, Ave kaw na shapoi ya nga ai nsen ni hpe hkum tsup ai hku nna, anu wa ni hkam madat hkam la lu ga ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai, shapoi ya nga ai magam gun ni yawng hpe mung chyeju dum dat lu nngai. Ave hta magam gun nga ni yawng ngwi pyaw hkam jan nga u ga hte, sasana magam hta myit n daw ai sha, kangka sadi dung ai hte gun hpai lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Dingsing Jau Ginwang, San Luka sara ninghtawn, Hpalen mare kaw shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, ya ten hta mungdan n pyaw ai majaw, tam lu tam sha gaw yak rai, jam jau yak hkak rai timung, jaw na ni kaw n nga rai yak hkak rai nna, myit kaji nga ai ni hte, masha ni n gawn n sawn rai, matsan mayan hkrum nga ai ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang tutnawng hpaw sim makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Manmaw Sara Daw Sasana Namlim Ba Jau Aseng Munglu sara ninghtawn, Hpaga Rai mare kaw nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Sasana Mukawng Jau Ginwang Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga let i, Ganbau magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Ave magam gun ni hte Ave tengman shiga hpe hkam ala madat hpaji la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja, myit ngwi simsa ai chyeju lu la mu ga, akyu hpyi karum ya dat lu nngai. Ya ten hta yak hkak jam jau nga ai ahkying aten ni hta, Kanau Lasang Lum Ja hte Rat Maran Laseng a kasha Maran Seng Wun Ja, Yangon Panlai Zirung hta shangai kaw nna kap wa ai salum waw ai hpe ga kapa la ai ten hta, chye tim n chye tim tsawra myit kaba hte ndai shan nu wa ni hpe tinang lu lawm ai made tsawra myit hte karum ya sai myit su kahpu kanau ni yawng hpe chyeju kaba sai shana dat lu nngai. Yawng a ntsa Madu Karai Kasang shaman ya u ga, bai ndai ma hpe karum ya na matu lam madi madun la sai aning Mary Dashi Hkawn Nan hpe mung grai chyeju dum ai lam, dum nta masha ni yawng a gawng malai tsun dat lu nngai. Yawng a ntsa Wa Karai Kasang shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Anhte Sumsan hkan ja gumhpraw tam shakut nga ai kanau ramma ni hpe shana mayu ai lam gaw, nta de yak ai nga nna, tam la lu ai gumhpraw ni hpe mahkra shagun kau ai lam n galaw ga, tinang a shawng lam a matu mung mahkawng da ga, dai hku n re sha, lu malu mahkra shagun kau, nta masha ni mung nang na matu n mahkawng da ya, mahkra jai kau yang, nang mung gumhpraw gaw n lu mat, na nu na wa ni mung si kau da rai, jam jau ai hta grau nna jam jau na hpe myit tsang ya ai majaw, tsun shadum dat lu ai re. Nkau kanu kawa ni gaw gade tam shagun timung, shata mi sen 30 lu tam yang, dai lu tam ai mahkra shagun jaw tim n law jai ai nga ai ni mung naw nga ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, ja gumhpraw tam shakut nga ai kanau kasha ni hpe yu nna, madu a matu ma mahkawng da ga, nkau kanu kawa ni gaw nye kasha tam taw nga ai she re mi nga myit kaba nna, n ma n mai rai kaja wa sha ra ai gaw n mari, joi mi jai jahtum kau chye kanu kawa ni mung naw nga ai hpe mu mada lu ai majaw, shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang zuhkung di ni mahkawn da ai, Brang a salum tawng ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Zaubung jau aseng Maria shara nhtawm, Panhkung Yang mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung hkawng hkaw kaw du nga ai, Pau Sang Bawk pa kaw nna, amyu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai, myu tsaw mung tsaw hpyen la ni hpe, Karai Wa galoi mung bausin makawp maga ya nna, lam shagu hta awng dang ai hte hkawm sa lu mu ga, shanhte a ntsa Karai Wa galoi mung lawm ya nga u ga matu hte, n-gun awai hkap madat la lu mu ga, myit dum let kyu hpyi ya dat ai, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jau aseng Bang Sai Hkalan mare kaw shanu nga ai Margaret Sung Myaw kaw nna, ya ten hta lam amyu myu a majaw, laika hpaji hpe n lu sharin la ai, jawng ma ni yawng myit daw myit hten n hkrum mu ga, Karai Kasang karum ya ai chyeju hte, chye ging ai mungkan hpaji ni hpe sharin hkaja la lu mu ga, myit tsang nga ai kanu kawa ni yawng mung, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw jau ginwang, Japu mare kaw shanu nga ai Bernadette Lasing Htu Ting kaw nna, Maina RC Hpyen Yen kyem kaw shanu nga ai, tsawra ai Japu buga masha ni hte, Hpyen Yen tsin-yam a majaw, shara shagu hkan shanu shingbyi hkawm nga ai, Japu mare buga masha ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang mare kaw shanu nga nna, ya sumtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, ya ten hta amyu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai, dingda ginwang ginjaw tapa 6 hta magam gun nga ai Rat Na Tsun Lasut hte Manang Abrang, dai kaw rau sha magam gun shakut nga ai manaw manang ni yawng ba hkoi hkap madat la lu mu ga, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Francisca Jangma Bawk Ja hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Brang a salum tawng ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Shalu ga, pawt ga, brang a soi, nang hpa rai na wa dai ram kaw lakai sawn na a ta, shalu ai dan hta na a nsam wa, aga, saw ding mat ni ai. Jahkring jahkring nang shalu hkra sha shala chye na zawn, jahkring jahkring nang pawt na zawn, chyu galaw na zawn, kaw lakai sawn hkra chye shalu ai brang a saw e, myi man she hkying hkra, saw nang pawt ai jan hta brang le, nhtang pawt na malai, dai hkying taw ai shapji hpe ahpum manam kau mayu ai. Kaja wa sha, shalu ga, pawt ga, brang a saw e, nang hpa rai na wa dai ram kaw lakai sawn na a ta, shalu ai dan hta na a nsam wa, aga, saw ting mat ni ai, brang a salum tawng e, nu a kanam e, grai tsawra ai yaw. Gade daram tsawra ai rai nga yang, tsawra ai ngu ai ga si hta lai jan hkra, nang hpe manu shadan ai. Kaja wa sha, shalu ga, pawt ga, brang nga tsaw e, nang hpa rai na wa dai ram kaw lagai sa nga a ta? Shalu ai dan hta na a nsam wa, a ga, saw ting mat ni ai, brang ma a salum tawng e, nu wa a kanam e, grai tsawra ai yaw. Brang a salum tawng e, nu wa a kanam e, shalu ga, pawt ga, brang a tsaw e, nang hpa rai na wa dai ram kaw lagai sa nga a ta? Shalu ai dan hta na a nsam wa, a ga, saw ting mat ni ai, brang a salum tawng e, nu wa a kanam e, grai tsawra ai yaw. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.